Schedule fano sini Majuli Bishal Rimika no nanya bagai ma pakai karon prai derma saingkha hani bagai tini sing haino hai meeting rok tong fano tini swngnwni jora rok ba tei bongni chathai rok bo paikha gai sing principal bai kok sawe koino tini borok bai malajani pakai gai bongni final exam bo tongkho hani bagai bongni kicha notes rok gai bongni je nangmani manoi rok jamiti box rok paper notebooks rok nangmani bagai phailekya ingkai tini phaimani yagulo singte hoito election paiasa phaiman glak haini bagai tini faite sarikni thangka tabo prai 5টা bajekha ingkai sing simnani simi rwana remani prai sare 1.3 1.5টা সময় ingkai hanu tini bishal chung motamuti sak kaham tongo ingkai borni exam gana borok ready exam rirani bagai ingkai borni bagai sing je manai khani rok paimari rok sugno kobangma lukurok no tabu subawi tongo hani bagai sing social media ma phayo mane borni subathani bui je tebo yak pholoknani bagai ingkai chini pi songrok tongo chini relatives rok kobangma sungbai jogajog khai haipano borok sungno kaisa sorto nargui rohorjak je bongni bumung tana hadi hinei hani bagai sung bongni